Good, I got you a packet. Oh, you got it? What else can I help you with? What else? So the books put out Bereshit Shmos Vayikra all in order. Yes. Uh, let's see. Yeah, I'll be here. Come here, like us alle ספרים. Alle ספרים in order for the parsha. Okay, this What is the parsha? What's the parsha? These are not the page. Possibly all over. I guess so. Okay. Ready? You know what? But hey, you're gonna show These, these Caleb, bring it over here. I'm gonna keep it right next to me here. Yeah. This you can keep over here. Right over here. Pick up. Move over the standard just a drop. Okay. Perfect. Dienstag Shvi Shechal bei Pesach. Bruchim Abom B'Shem Hashem. Ich stehe heute, dass kommen kann von der ganze Kusche von Olam. Also ich mal von der heilige Yom Tov Pesach. Der Yom Tov Pesach redet man doch Abobone, man will verstehen die Teure, man will wissen, haben wir das Chiesum mit den Hand, einer von den größten Mabite Teure, Rav Agon, Tzadik, Reb Shol Shimon Deutsch, der Jasner Rebbe, was er hat aufgetan in Klal Yisrael, zu beweisen die Teure, lernen die Teure, Shulchan Aruch, in the Living Torah Museum, noch Covid, Baruch Hashem, Hashem, zurück offen, der Eulam kommt in Greußen. Es du, bringt man einander, Museum, an im Besmeidrisch, aber sie können sehen und verstehen, als Sachen, Junen, was in der Gegend ist, in Zraim, der kommt Pesach, der Teure, in nahe Sachen, was man getroffen. Aber der Covid ist hier auch zu riefen, der Jasner Rebbe schlitte, geben die Hand die Geschirr. Put everything over there. Afilu kulanu chachamim, kulanu nevoinim, mitzvah aleinu l'saper b'yitzias Mitzrayim. Wenn ich komme ran in das Spurengeschäft, handige Tag, ich seh pushet, also so viel Hagudes ist da rausgekommen, sehr feine Sachen. Mamisch Menschen sind am Arbeitsteure, aber a Sach mal, und man kiekt daran in alle Pschutem, in alle Sachen, sagt man, als er Iker Chussem in a Sefer. Pushet wissen, wo sind in der Markes, wo sind in geschehen, so der Rebbe sagt, da mit Blitz, weil der ist frisch. Es ist nicht, dass er pushet. Hand will ich herimreden, alle Schittes in der Markes. In Efscher, der Eule wird Hand, darf man eben machen, alle Neginim, was mir erzählt für Kinder. So du Sachen, was mir erzählt für Kinder, was ist ein halb Emes, oder lefi ein Schiete, und dann noch du Sachen, was mir sucht aus, a Schabode me Liebem von, ich weiß nicht wer, im Chase des Sibben, so hat nicht kein Mekor. Vor Jahren hab ich geredet wegen einer von den Sachen, was mir sucht für Kinder, Paare gestanden mit Pyjamas in den Gassen, und mit Gelacht von ihm, und ein Jid hat nicht getraut, er rausgehen von seinem Stieb an der Beuke. Der ganze Song, was man lernt für Kinder, stissen war wohl. Efter Paare hat ungeknackt einer, ein Jid hat Tier, und dann gesucht ein zu der anderen Tier. Aber jeden so ein Stein in den Gassen und lachen, es ist Heipich Divrei Chazal. Just in case you want to know what time Ad HaBoiker in Cairo, Yenetzat 5:46 in the morning in the year 2448 Yud from Brias HaOlam, which is the Goyish date of 1313 BCE. טיל פייוו פארטי סיקס אין די מארנינג האבן זיי נישט געקענט ארויסגיין פון שטוב. איך טריי נישט איבערצוחזר'ן זאכן וואס איך האב שוין אמאל גערעדט. אפאר זאכן אפשר דארף מען איבערחזר'ן פשוט צו פארשטיין די וואס זענען נישט געווען דא פאר א יאר און פאר צוויי יאר צוריק. אבער איך וויל אייך ווייזן אביסל וואס איז געווען די מסירות נפש פון משה רבינו. משה רבינו האט זיך אויפגעהאדעוועט אין די פאלאץ פון פרעה. ער האט געוואוסט די פאלאץ, ער האט געוואוסט אלעס, און ער האט אויכעט פארשטאנען די מורא'דיגע סכנה וואס איז געווען פאר א מענטש אריינצוגיין אין א פאלאץ פון א קעניג אן רשות. לאמיר נעמען היינטיגע טאג, איינער גייט מחליט זיין הי איז גאוינג אינטו די ווייט האוז אן אן אפוינטמענט, אן ביאינג קליערד ביי די סיקרעט סערוויס, וואס גייט געשען צו דעם מענטש ווען ער גייט איבערגיין די ערשטע פענס אויף די דאך פון די ווייט האוז איז דא שארפ שוטערס וואס קענען דיך שיסן, זיי קענען דיך הרג'נען, און ס'איז דא פארשידענע אופנים פון סעקיוריטי צו מאכן זיכער דו גייסט נישט אריין. איינע פון די גרעסטע אוקשען האוזעס אין די וועלט סאטעביס. האט פארקויפט אין טו טאוזענד ענד טרי, און אין מיין ספר שמות האב איך א פיקשער פון דעם, א פאפירוס, פאפירוס איז די אלטע פארם פון פעיפער, ווען דו לערנסט אין פרקי אבות, ווען דו לערנסט תורה ווען דו ביסט יונג איז עס נייר חדש, זאגט די ברטנורא פאפירוס, דאס איז א פאפירוס, אמאליגע מין פעיפער. א מענטש וויל אין אונזער מוזיעם פארקויפן מיר פון מצרים פון היינט שטיקלעך פון פאפירוס אזוי ווי מ'האט אמאל געמאכט, ס'קאסט דרייסיג דאלער, אז דו ביסט א מלמד קענסטו קומען אין קלאס ווייזן די קינדער דאס איז נייר. ווען דו לערנסט תורה ווען דו ביסט יונג איז נייר חדש, ס'זאפט איין די טינט אין די נייר. פעיפערס זאפן נישט איין די זעלבע וועג ווי נייר האט אמאל אנגעזאפט. איז דא דא א פאפירוס, א פיקשער פון א מאן און א פרוי. און וואס שטייט אין מצרית דא? שטייט די נאמען פון דעם מענטש, ער איז די מיניסטער, די אווערסיער אוו די באומען אוו די דאבל געיט. אין פראנט פון די פאלאץ פון פרעה איז געווען א דאבל געיט, להבדיל אזוי ווי ס'איז געווען אין די בית המקדש שער ניקנור, איז געווען א דאבל געיט, איז געווען א גרויסע דאבל טיר דא אינדערמיטן. דאס איז א דייעגראם פון די פאלאץ פון פרעה אין מצרים. אריינצוגיין אין די פאלאץ איז געווען באומען, שיסערס פון דא, און זענען געשטאנען פראטעקטן קיינער זאל נישט אריינגיין. סאו ווען דו לערנסט אז די שבעים זקנים זענען געקומען מיט משה ואהרן, און ווי זיי זענען אנגעקומען צו די פאלאץ פון פרעה, די גאנצע שבעים זקנים זענען אוועק געגאנגען, אין מיין ספר אויף שמות ווייז איך אייך א דייעגראם ווי די פאלאץ האט אויסגעקומען, לפי וואס מען האט געגראבן ווייסט מען ווי די פאלאץ האט אויסגעזען. דא איז דא א פלאר פלען אז דו טוסט קאנסטראקשען פון דיין שטוב, סאו קומט צו גיין די ארכיטעקט און ער מאכט א פלאר פלען פון ווי די דיזיינער ווי ס'גייט זיך אויסשטעלן. אז דו גייסט אריין אין די פאלאץ, ווי איז די כסא המלך פון פרעה? די לעצטע צימער אין די גאנצע בעק, אן קיין פענסטערס, אן קיין שום אופן גיין, האסטו געדארפט אריינצוגיין איבער די גאנצע פאלאץ אנצוקומען טו די טראון רום, צו די צימער פון די כסא המלך פון פרעה. משה ואהרן האבן אדורכגעגאנגען די פראנט געיט, זיי האבן אדורכגעגאנגען די גאנצע פאלאץ פון פרעה, ביז זיי זענען אנגעקומען צו ווי פרעה איז געזעסן על כסא מלכותו. דאס איז די מסירת נפש פון משה רבינו, און קיינער האט נישט געזאגט קיין ווארט. לאמיר יעצט גיין צו די מכות. מען גייט אנהייבן מיט די צווייטע מכה, מכת צפרדע. זאגט דער רמבן, דער אבן עזרא, רבינו חננאל, די ספורנו און אנדערע, אז מכת צפרדע איז נישט פרעש, מכת צפרדע איז קראקידיילס. איך האב דא אין מיין מוזיעם, דא איז א פיקטשער, אין אונזער פרק שירה סעקשאן, א 17 פיס קראקעדייל פון מצרים, פון די נילוס, קאלד די נייל קראקעדייל, פון די נילוס. ווי האלט א קראקעדייל זיינע קינדער? אין זיין מויל. ותעל הצפרדע, לויט די שיטות, ווען די צפרדע איז ארויפגעקומען האט מען געשלאגן די צפרדע, און אלע בעיביס האבן ארויסגעקומען פון זיין מויל, דאס איז א נאטירליכע זאך פאר א קראקעדייל. און איך האב געבראכט פאר אייך פרעזערווירט פון היינטיגע צייטן בעיבי קראקעדיילס, זיי קומען אזוי קליין, קען אריינשפרינגען אין אויוונס, אין א בויך, ווי דו ווילסט, אזא סייז, אזא סייז, זיי ווערן גרעסער און גרעסער ביז זיי ווערן 17 פיס גרויס. דא אין אמעריקא איז געווארן א ריזיגע פראבלעם. נאטירליך דא איז דא אליגעיטערס, סאו איינער זאגט ביי די מכות איז געווען אליגעיטערס, דאס איז פשוט עם הארצות. פארוואס? אליגעיטערס געפינען נישט אין מצרים. אליגעיטערס געפינען זיך נאר אין נארט אמעריקא. ווי קענסטו דערקענען צווישן א אליגעיטער מיט א קראקעדייל? א אליגעיטער האט שווארצע הויט. אן אליגעיטער, זיין מויל איז אין די שעיפ פון די לעטער יו. א קראקעדייל, זיין מויל איז די שעיפ פון די לעטער ווי. אז דו קוקסט אויף דאס קענסטו דא זעהן ס'איז אזוי ווי א ווי. דאס איז א קראקעדייל. א קראקעדייל גייט האבן גרינישע ברוינישע מין הויט, אן אליגעיטער גייט האבן שווארצע הויט. נאטירליך, אליגעיטערס און קראקעדיילס זענען נישט אין די זעלבע פלאץ. די אייבערשטער האט געשטעלט יעדער איינער אין זיין אייגענע פלאץ. וואס איז געשען דא אין אמעריקא? ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו האבן לעבעדיגע חיות. איטס קאלד די איליגעל פעט טרעיד. ברענגט מען אריין בעיבי אליגעיטערס לעבעדיגערהייט, און די מענטשן האבן עס אין שטוב פאר אפאר יאר, און די אליגעיטער, די קראקעדיילס הייבן זיך אן צו וואקסן. זיי ברענגען אריין קראקעדיילס, נישט אליגעיטערס, זיי ברענגען אריין קראקעדיילס, און מענטשן האבן ליב דאס צו האבן, זיי ווערן גרעסער, וואס טוען זיי? אין פלארידע איז דא א פלאץ וואס הייסט די עווערגלעידס, גייען זיי מיט די קאר, זיי נעמען די קראקעדייל און זיי ווארפן אריין אינדערמיטן די עווערגלעידס, און פאר די ערשטע מאל קראקעדיילס און אליגעיטערס קומען פנים אל פנים. מענטשן אלע מיינען אז קראקעדיילס זענען שטארקער און מער דעינדזשערעס פון אליגעיטערס. אין די אמת איז נישט אזוי. אליגעיטערס זענען אסאך מער ווילד פון א קראקעדייל. איך האב דאס געזען פנים אל פנים. און און ס'דא א זו אין מיאמי ביטש וואס פלעגט זיך רופן פעראט דזשאנגל, היינט רופן זיי זיך דזשאנגל איילענד. זיי האבן געהאט אין איין קעידזש א 17 פיס קראקעדייל מיט א 12 פיס אליגעיטער. נו, די זוקיפערס זענען געגאנגען שלאפן פאר די נאכט, זענען געקומען אינדערפרי, און די 12 פיס אליגעיטער האט אויפגעגעסן די 17 פיס קראקעדייל. זענען געקומען אינדערפרי האבן זיי געפונען א שטיקל פון א פיס. נו, דאס האט מחליט געווען אז טאקע די אליגעיטער איז אסאך שטארקער און אסאך מער פעראשעס פון א קראקעדייל. איך ווייס נישט אויב איך האב דערציילט די מעשה די לעצטע יאר אדער אפאר יאר צוריק, אבער ס'איז כדאי דאס צו דערמאנען. איך האב געהאט א בעל תשובה. מענטשן קומען פון אלע סארטן מענטשן צו די museum, און איך האב געהאט א group פון. שכוח, ברוך אתה ה' מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איך האב געהאט א group פון דאלאס טעקסאס, און א בעל תשובה האט מיר געפרעגט די שווערסטע שאלה וואס איך האב אמאל געהאט אין מיין לעבן. זאגט ער מיר, Rabbi Deutsch, if you answer me this question I'm gonna become a שומר שבת. זייער גוט, I'm warning you, it's a hard question. זאג איך, וואס איז דיין שאלה? זאגט ער מיר אזוי, שטייט אין רש"י אין חומש אין פרשת עקב, לא תוכל כלותם מהר פן תרבה עליך חית השדה, די אייבערשטער קען נישט פארניכטן אלע גוים אין ארץ ישראל אין איין שאס, וועט נישט קומען ווילדע חיות. זאגט רש"י הלא אם עושים רצון השם בה כימי ירא מן החיה, א מענטש האט א צלם אלוקים האט גארנישט צו זארגן פון ווילדע חיות. זאגט רש"י אידן גייען קומען צו ארץ כנען, זאלן טון שלעכטע עבירות, אויסלערנען פון די גוים, במילא יעצט אז דו האסט נישט א צלם אלוקים אזוי ווי קין געהארגעט הבל האט ער פארלוירן די צלם אלוקים האט ער געזאגט די אייבערשטער גיב מיר צוריק דאס, יעמאלט ביסטו אוכל פאר די ווילדע חיות. האט דער איד מיר געזאגט, How could Rashi write such a thing? ווי קען רש"י זאגן א מענטש האט א עושים רצונו של מקום הם מתייראים? ס'איז א ווילדע זאך. זאגט ס'איז נישט ווילד, רש"י זאגט די מציאות. זאגט ער און דו מיינסט אז א מענטש איז א עכטער שומר תורה ומצוות, ער האט א צלם אלוקים, קען אריין גיין אין די cages פון די אלע ווילדע חיות? זאג איך יא. איך גלויב עס נישט. זאג איך קענסט נישט גלויבן אבער ס'איז די מציאות. זאגט ער מיר Rabbi Deutsch דו מיינסט אז דו וואלסט עס געקענט טון? זאג איך יא. I'll challenge you. דו גיי אריין אין די cages מיט לייבן מיט tigers מיט elephants און דו ווייסט וואס? די alligator וואס האט אויפגעגעסן די crocodile לאמיר זען דו זאלסט אריינגיין אין זיין cage. זאג איך גוט. ער האט מיר געטשעלענדזשט אין front פון 50 מענטשן. דער רמב"ם אין הלכות קידוש השם זאגט אז א מענטש טשעלענדזשט דיך אויף אמונה ובטחון בפרהסיא דארפסטו מוכן צו גיין עד למסירות נפש. האב איך זיך איבערגערעדט מיט רבי ישראל בעלסקי זכר צדיק לברכה און ער האט מיר געזאגט געבן א פסק דין דאס צו טון. דער איד איז געווארן א שומר תורה ומצוות, ער וואוינט דא אין בארא פארק היינט, האט א אידישע שטוב. און איך אריינגעגאנגען צו some video ווי איך שטיי מיט די שרעקליכסטע alligator וואס האט אויפגעגעסן די crocodile בתוך ד' אמות, איך נעם א פיש אזוי גרויס און איך געב אים צו עסן, א crocodile א alligator ס'איז נישט דא א מציאות מען קען זיי טרעינען, מען קען זיי עפעס טוהן, א לייב קענסטו אפשר טרעינען, א tiger אפשר, אן alligator קענסטו גארנישט טרעינען גארנישט, און ער איז געווארן א בעל תשובה פון די רש"י. איך האב נישט געוואלט אריבערגיין צו די מעשה, איך האב נאר געוואלט ווייזן אז alligators זענען אסאך שרעקליך, מער שרעקליך ווי crocodiles. לאמיר גיין אביסל ווייטער אין די מכות. So, קודם מען גייט צו די נעקסטע מכה, וואס איז די יסוד פון די מחלוקת צו צפרדע מיינט פרעש אדער crocodiles? ס'איז דא א פסוק אין תהילים, ווען שטייט אין קאפיטל מ"ט אין תהילים וועגן מכת צפרדע שטייט ותשחיתים אז זיי האבן משחית געווען די מצריים, א פרעש גייט דיך נישט משחית זיין, א crocodile קען דיך אויפעסן. לאמיר גיין אביסל ווייטער. מכת ערוב. דער רבי האט געטייטשט אין ישיבה, מכת ערוב מיינט ווילדע חיות. קוקט אויס אז דער רבי האט קיינמאל נישט געלערנט ירושלמי. דאס איז פון מיין book on שמות. אז דו ווילסט זיצן ביי די סדר און פשוט וויסן אלע שיטות מיט מראה מקומות פון די מכות, I suggest one book, get the שמות book, because this is gonna show you אלע, קענסט ווייזן פאר די קינדער די אייניקלעך. מכת ערוב the plague of ערוב consists of wild animals, דאס איז די standard שיטה. אבער ס'קומט צו גיין אין די ירושלמי רב נחמיה און ער זאגט אז מכת ערוב איז געווען זייער שרעקליכע מין זבובים flies דא אין אמעריקא אין August of 1999, די וואס געדענקען 1999 זיכער געדענקען די West Nile virus, Nile איז די נילוס. פון די נילוס איז ארויסגעקומען אזעלכע שרעקליכע פליגן וואס האבן געהארגעט מענטשן. מענטשן אין לאנג איילענד, ניו יארק סיטי, ווער סטאנג ביי די וועסט נייל וויירוס און געהארגעט געווארן. מענטשן האבן מורא געהאט אין 1999 ארויסגיין פון שטוב אינמיטן אוגוסט. און דאס איז די שיטה פון ר' נחמיה אין די ירושלמי אז ס'איז געווען ווילדע שלעכטע פלייס, גארנישט צו טון מיט ווילדע חיות. לאמיר יעצט גיין צו די נעקסטע שיטה, די רשב"ם. די רשב"ם אין פרשת שמות זאגט אז מכת ערוב איז געווען וואלווס, וואלפן. דאס איז א זאב, דאס איז א שווארצע וואלף. גלייך דא. I don't know if someone could adjust the camera so they can see whoever is watching this, this black wolf right here, א שרעקליכע וואלף. אמאליגע צייטן אין ארץ ישראל און מצרים זענען געווען זייער ווילדע וואלפן. די גמרא אין ברכות זאגט אז א מענטש וויל זאגן קרישמע אינדערפרי, היוצא בשיירא, ווען קענסטו זאגן קרישמע אינדערפרי משיכיר בין זאב לכלב, ווען דו קענסט זען די חילוק צווישן א וואלף און א הונט, איך וויל אייך ווייזן די חילוקים, אז דו קוקסט אויף א נאז פון א וואלף, די נאז איז אסאך דיקער ווי א הונט. די קאפ פון א וואלף אלעמאל קוקט אויף צו די לבנה, איז אלוועיס לוקינג אפ. די וויידל פון א וואלף גייט אראפ. די וויידל פון א הונט, א כלב, גייט ארויף. א כלב לייגט נישט די קאפ אזוי צו די זעלבע וועג ווי א וואלף. די אויערן זענען אביסל אנדערש אויכעט אויף א וואלף ווי אויף א הונט. די אויערן פון א הונט פלעפ מאר און דאס גייט מער צוריק. זאגט די גמרא ווען קענסטו אז א מענטש דארף ארויסגיין מיט א שיירה ס'איז געווען סכנות גיין אליין און ער וויל זאגן קרישמע ווען קען ער זאגן קרישמע משיכיר בין זאב לכלב סאו די שיטה פון די רשב"ם אין שמות פרק ח' פסוק י"ז איז אז ערוב איז געווען ווילדע וואלפן וואס האבן אטעקט די מצריים, גארנישט צו טון מיט ווילדע חיות, ספעסיפיקלי וואלפן. לאמיר יעצט רעדן וועגן די מדרש תהלים. די מדרש תהלים זאגט אז מכת צפרדע איז געווען פנתרות, פענטערס, איך האב אייך געבראכט היינט איינע פון די שרעקליכסטע מין פענטערס אין די וועלט. ערוב. מכת ערוב זאגט די מדרש תהלים איז געווען פענטערס. קוק אויף זיינע גרינע אויגן. קוק אויף די פחד וואס אזא מין חיה גייט צו א מענטש. וואסערע מין פחד וואלט אנגעכאפט פאר מענטשן? איינע פון די שיטות אין די מדרש תהלים, פנתרות, פענטערס. איך האב באקומען די פענטער, פאנטער. ווי זאגסטו רעפרידזשערעיטאר אין אידיש? אפשר גראסערי סטאר? פלעין אידיש. היינט איז געווארן אן אנדערע מין אידיש. יארן צוריק די עולם האט נישט געוואוסט. פארוואס האב איך זיך אריינגעלייגט אין די זאכן? פשוט צו קענען פארשטיין די מציאות פון די מכות. מדרש תהלים, אויב איר ווילט עס נאכקוקן, ס'דא אין מיינע מקומות דא, שרייבט ער צוויי שיטות, איין שיטה אז ס'איז געווען פענטערס, און די צווייטע שיטה ס'איז געווען פארשידענע מינע פייגלעך וואס זענען פרעדעטארס וואס הרג'נען. און די מינע ווילדע פרעדעטאר פייגלעך, צוויי שיטות אין די מדרש תהלים, איך בין נאך נישט געענדיגט, מען האלט נאך נאר אינמיטן מכת ערוב, וויפיל שיטות איז דא, ווען מען זאגט מצוה לספר ביציאת מצרים,. האט איר ביז פינף אזייגער אינדערפרי וואס צו רעדן מיט די עולם. איך האב שוין געוואלט האבן שמות אין אידיש אבער קאראנע האט געהאט אנדערע פלענער סאו איך האף אין די קומענדיגע אבער איינער וואס קען נישט אזוי גוט ענגליש קען נעמען איינער אין די משפחה און איבערזאגן פשוט מען זאגט די מכות מען זאגט דם צפרדע זאג אויס די אלע שיטות פון די מכות. זיכער איז אלו ואלו דברי אלקים חיים, ס'איז געווען אלע סארטן מיני, אבער צו וויסן די שיטות. סאו די זענען די צוויי שיטות פון די מדרש תהלים. דערנאך דארף מען יעצט רעדן וועגן די ספר הישר. רעדי? ספר הישר זאגט ס'איז ארויסגעקומען פון די ים גרויסע סקווידס, א סקוויד איז א מין חיה אין די ים וואס האט אסאך הענט און האט אסאך טענטיקלס, און זענען געפארן אנגעפאנגען אנכאפן די מצריים און זיי שלאגן און ווארפן. אזוי זאגט די ספר הישר. סאו דאס איז נאר מכת ערוב. כ'האב געבראכט אייך אויכעט צוויי אינטערסאנטע זאכן וואס איז יעצט ממש די וואכן אנגעקומען צו די מוזיעם. איינער ווייסט וועלכע חיה דאס איז דא? ס'איז נישט א טייגער, נא. נישט א לייב. נישט א לעפערד, נישט א טשיטא. א דזשאגואר. איינער האט אמאל געהערט פון א דזשאגואר? ס'איז א נמר פון סענטראל אמעריקא. זיינע ספאטס זענען אביסל אנדערש פון א רעגולער נמר, אבער ער איז למינהו. ווען די תורה זאגט למינהו, ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס איז למינהו. פון די משפחה פון א נמר, נישט פון א לייב. לאמיר איבערגיין נאכאמאל, יעצט האב איך געזאגט די נעמען. אן ארי' איז א זיידע לייב, אזוי שטייט אין אבות דרבי נתן. אן אריה איז א טאטע לייב. א מאמע לייב הייסט א לביאה. מחלוקת אויב לביא מיינט מאמע אדער נישט, דאס איז, איך וויל נישט אריינגיין אין די מחלוקת יעצט, נעם די ספר ילקוט כל חי איז ביזי מיט די מחלוקת. א בעיבי הייסט א גור, א בחור הייסט א ליש, א מיידל הייסט א שחל. א נייע געבוירענע בעיבי איז א גור, אבער די נעקסט סטעידזש ווען ער איז נישט אזוי ווי א ניי געבוירן, אזוי ווי א קינד זעקס חדשים אלט, הייסט א כפיר. ווען זיי עסן, ווער גייט צו כאפן חיות? די מאמע און די טעכטער, די לביאה מיט די שחל. די טאטע, די זיידע, די בחור, זיי זיצן אין כולל, זיי גייען נישט כאפן חיות. נאר וואס זיי טוען, זיי פראטעקטן אז קיינער זאל נישט אטעקן די קליינע קינדער. די מאמע גייט ארויס כאפן חיות, זיי האבן ליב צו עסן זיבראס, זיי מאכן א סעמי סירקל ארום א גרופ פון זיבראס, די מאמע שטייט אינדערמיטן, איך האב דאס געוואטשט אליין ווי זיי טוען דאס, און די אלע טעכטער גייען ארום און ארום. די טאכטער, די שחל וואס אויף די רעכטע זייט ביי די ענד, גיט א לויף אריין אין א פעק פון זיבראס. זיבראס לויפן לינקס, פון די לינקס קומט צו לויפן, און מיט אלע חכמות, פאר אוט אוו פייוו טיימס וואס זיי ווילן כאפן א זיברא, זענען זיי נישט מצליח. אויב זיי כאפן יא א זיברא, הרג'נען זיי עס, און זיי ברענגען עס צוריק פאר די גאנצע משפחה צו עסן. קודם עסט די ארי, די זיידע, כבוד אז דער קעניג. איז גבר כארי אז דער זיידע, ער ווערט נישט נתפעל סתם פון קליינע זאכן. דאס איז א מין גבורה. דערנאך עסט די טאטע, די אריה. דערנאך קומט די מאמע, די לביאה, זי דארף געבן צו עסן די קליינע בעיביס, די גור. דערנאך קומט די בחור, די ליש. דערנאך קומט די שחל. די לעצטע צו עסן איז א כפיר. און די כפיר קיינמאל האט נישט גענוג צו עסן. דו ווייסט וואס מען זאגט אין ברכי נפשי? הכפירים שואגים לטרף, כפירים שרייען פון הונגער. און דו ווייסט די אלע מין לייבן די נעמען, פארשטייסטו פירוש המילים פון דאווענען. וואס שטייט אין ברכת המזון? כפירים רשו ורעבו, ודרשו השם לא יחסרו כל טוב. א מענטש איז א עכטע ירא שמים, די אייבערשטער גייט נעמען קער פון אים. און מיט דאס וויל איך היינט אביסל רעדן וועגן א זאך, איך האב געהאט די זכות איבער די יארן צו זיך צו טרעפן אסאך מיט רבי חיים קנייבסקי זכר צדיק לברכה, איך וויל נישט זאגן א הספד, מען האלט אינמיטן ניסן, אבער א מעשה קען איך אייך זאגן, סאו ס'דא א פעימאס מעשה פון רבי חיים קנייבסקי מיט א היישעריק, איך האב עס אליין געהערט פון אים אליין מיר דערציילן. איך וויל אייך ווייזן וואס רבי חיים האט מיר אליין דערציילט. רבי חיים האט געהאלטן לערנען די משנה אין חולין. די משנה אין חולין, קוד יו גיוו מי א בראשית בוק פראם רייט דער, די פירסט בוק. די משנה אין חולין רעדט זיך ארום די אלע סימנים פון א כשר'ע היישעריק. דאס איז א פיקטשער כמעט צוואנציג יאר צוריק ווי איך זיץ מיט ר' חיים, און אז דו קוקסט אויף ר' חיים'ס פנים ווי ער שמייכלט און האט אזוי ליב אנטיקס, פשוט צו פארשטיין די מציאות. זאגט מיר ר' חיים אזוי, איך האב געהאלטן אינמיטן לערנען די משנה, און מיין גמרא איז געווען אפן, און איך האב געזעסן לעבן א פענסטער, און די פענסטער איז געווען אביסל אפן, און די משנה זאגט אז א כשר'ע היישעריק האט ארבע כנפיים, פיר פליגלעך, צוויי דא, צוויי אויף די זייט, ארבע רגליים, און איך האב דא די נאמבערס פון די אלע שטיקלעך האו איטס קאלד אין ענגליש, פיר פיסעלעך ביידע זייטן, צוויי שני קרצילים, צוויי דזשאמפערס, און ר' חיים האט מיר געזאגט, איך האב זייער געוואלט זען א כשר'ע היישעריק. זאגט ער מיר, ווען איך בין געקומען צו די משנה, האב איך זיך דורכגערעדט מיט איינער פון מיינע בני המשפחה, אויב זיי קענען גיין צו א געוויסע לייברערי און מאכן מיר פיקטשערס, א פאטאקאפי, פון געוויסע בוקס וועגן היישעריקן. די משפחה זאגט נישט ארויס די נאמען פון די לייברערי אבער איך ווייס די נאמען פון די לייברערי ווי מ'איז געגאנגען און מ'האט אים צוריק געברענגט קאפיס, פאטא קאפיס. אבער זען א זאך אויף א פאטא קאפי אדער זען א מציאות איז אן אנדערע זאך. האט רבי חיים מיר געזאגט, האב איך געטראכט. זאגן א תפילה צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, אפשר קענסטו מיר שיקן א היישעריק? ס'האט נישט גענומען א מינוט און א היישעריק האט אריינגעשפראנגען פון פענסטער און ער האט געגאנגען פונקט אויף מיין גמרא, רבי חיים האט מדייק געווען צו זאגן, נישט אויף רש"י, נישט אויף די ווערטער פון די גמרא, נאר די קליינע ווייסע שטיקל אויבן פון די פון די מארדזשין פון די גמרא. איך האב דאס אויפגעהויבן און איך האב א קוק געטאן, איך האב עס צוריק געלייגט אין די זעלבע פלאץ, און איז ארויסגעשפרינגען פון פענסטער. זאגט מיר רבי חיים, צוואנציג מינוט שפעטער האב איך געטראכט, איך האב קיינמאל נישט געזוכט וואס שטייט אין די תפארת שלמה, נישט די באבובער תפארת שלמה, די אנדערע תפארת שלמה, וואס שטייט אז אויף די בעלי, אויף די בויך פון א חגב איז דא די אות ח'. דא האב איך א חגב אריינגעקריצט אין זיין גוף איז די אות ח'. יעצט האט רבי חיים צוריק פארמאכט די אויגן און געזאגט רבונו של עולם אפשר קענסטו מיר צוריק שיקן די היישעריק? ס'האט נישט גענומען א מינוט און די חגב איז צוריק געקומען. האב איך א קוק געטאן, איך אים צוריק געלייגט, האט ער ארויס געשפרונגען פון פענסטער. ביי די וועי, ווען מ'האט געמאכט קאנסטראקשען אויף ר' חיים'ס הויז, נאכדעם ווי די רעבעצין איז נפטר געווארן האט ר' חיים געזאגט קענסט טון וואס איר ווילט, אבער די פענסטער וואס איז געווען די נס וויל איך קיינער זאל נישט טאטשן. זאגט מיר ר' חיים ס'איז נישט גענומען א מינוט אין די פענסטער, ער איז צוריק געקומען, דערנאך האט מיך געזען און איז ארויסגעשפרינגען. ווי שטייט עס דארט אין מכות? עס שטייט אין אסאך תפארת שלמה, נישט די, אין די אנדערע, עס איז דא א, קענסט קויפן פון די מוזיעם פאר אכציג דאלער א ספר הערבים במסורת ישראל מיט אלע ספרדישע מראה מקומות פאר די ח'. אדער מיין ספר אויף ויקרא האט אויכעט אלע מראה מקומות פאר די ח' אין פרשת שמיני. אבער איך בין געווען א איד וואס האט גערעדט מיט ר' חיים אסאך, כ'האב געהאט א אנדערע מין שפראך מיט אים. זאג איך צו ר' חיים, דאס איז דאך א מעשה פלא. ר' חיים שמייכלט צו מיך און ער זאגט מיר, ביי מיר איז דאס א מעשה בכל יום. איך דארף עפעס וויסן, קומט א מענטש און ווייזט מיך, שפרינגט אריין עפעס פון פענסטער, דער אייבערשטער שיקט צו הרבה שלוחים למקום. און די ווארט פון הרבה שלוחים למקום איז א זאך וואס רבי חיים האט געלעבט מיט דעם. איך האב געבראכט היינט היישעריקן. א מענטש וויל פאר דרייסיג דאלער האבן א היישעריק, צו ווען ער לערנט די משנה אין חולין קען ער פשוט זען און פארשטיין די מציאות פון די היישעריק. איך האב עס מיט די כנפיים אפן אדער די כנפיים פארמאכט, דאס איז קאלד די דעזערט לאקוסט. סאו מכת ארבה האט מען שוין דורכגעגאנגען. לאמיר יעצט רעדן אפאר מינוט וועגן א אינטערסאנטע מדרש. רוב מענטשן לערנען דעם מדרש און פארשטייען נישט וואס די מדרש זאגט. ס'רופט מיך אלעמאל פארשידענע פאבליקעישאנס, אפשר קענסט אונז געבן פרישע סחורה פאר פאר ארטיקלעך, אקעי, אפאר יאר צוריק האט מיר גערופן קינדליין, און זיי ווילן האבן יעדע מאל איך זאל געבן אנדערע זאכן, האב איך זיי געגעבן א מורא'דיגע פיקשער, א פיקשער ווי א עלעפאנט נעמט זיין גרויסע לאנגע נאז, היז טראנק, און ער מאכט פיקטשערס. און דאס איז א זאך וואס איז נאר אויסגעפונען געווארן אין די לעצטע צוואנציג יאר. ווי האט מען אויסגעפונען אז א עלעפענט קען מאכן פיקטשערס? ס'איז געווען א גוי, אן ארטיסט, און ער האט געוואלט מאכן א פיקטשער פון עלעפענטס. הי גאט הימסעלף א איזעל מיט פעינט בראשעס, מיט פעינט, און איז געווען מוכן צו אנפאנגען צו מאכן א בילד. הי גאט א סעל פאון קאל און הי גאט א סעל פאון קאל הי דידנט העוו גוד ריסעפשאן האט ער געגאנגען טווענטי יארדס אוועי און צו באקומען בעסערע ריסעפשאן די עלעפענט איז צוגעגאנגען צו די פעינט בראש, אויפגעהויבן א פעינט בראש אנגעפאנגען צו מאכן פיקטשערס, און מענטשן זענען משוגע געווארן, ווי קען דאס זיין אז א עלעפענט מאכט א פיקטשער? איך בין גוטע פריינט מיט אסאך פון די זו קיפערס, למשל די חיה קומט פון א זו און איז געשטארבן, האט מען גלייך געטון די מלאכה פון מפשיט, ארויסגענומען די הויט, און מען האט געטון מעבד, מען האט דאס אויסגעארבעט, ס'זאל נישט ווערן פארפוילט, מ'לייגט פלעסטיק אינעווייניג, גלאזענע אויגן, אזוי פרעזערווירט מען דאס, ס'איז קאלד טעקסידערמי. סאו איך בין גוטע חברים מיט די זוס, ס'רופט מיך א זו קיפער פון יענע פלאץ, זאגט מיר ראביי דויטש, איז דער עניטינג אין דזשואיש רייטינג דעט קען עקספלעין האו אן עלעפענט קען מעיק א פיקטשער? זאג איך ס'איז א מדרש. ביי די דור הפלגה זאגט די מדרש ווי אזוי האט די אייבערשטער געשטראפט די מנהיגים פון בויען די גרויסע טאוער פון בבל, זיי זענען געווארן פילים און קופים, עלעפענטס מיט מאנקיס, נישט א קוף מיינט נישט א רעגולער קליינע מאנקי, א קוף איז די גרעסערע, כיפוף זאגט רש"י מרקצא אין פראנצויזיש, אלטע פראנצויזיש, בלע"ז, מרקצא מיינט סמאל מאנקי, בעבונס. אזוי ווי דאס. Baboons, large primates, orangutangs, gorillas, די זענען פון שוין פון די גרעסערע, זיי הייסן קוף. די משנה זאגט אונז אין מסכת האלות, ווי וועט זיין אז דו וועסט זיין אין א בנין וואס שטארבט א קוף אדער א פיל, איז מטמא כמו אדם, איז דאס מטמא אזוי ווי א מענטש, ווייל געוויסע פון זיי זענען געווארן פילים און קופים. רבי חיים האט מיר געזאגט אז ער מאכט די ברכה ברוך משנה הבריות נאר אויף די צוויי מינים, ווייל דארטן די בריאה אליין איז נשתנה געווארן. סאו ס'דא אזעלכע וואס שרייבן, איך שרייב עס אין מיינע ספרים, אין פרשת שמיני, וואס האבן געמאכט ברוך משנה הבריות עני אניוזשועל ענימעל, אבער ס'איז געווען אזעלכע וואס, איך שרייב די מראה מקומות פאר דעם אויכעט, וואס האבן נאר געזאגט ברוך משנה הבריות אויף די צוויי ווייל די בריאה איז נשתנה געווארן. און די משנה אין מסכת ידיים זאגט אז די תנא קמא זאגט אויב אזא מין מאנקי גייט דיך וואשן נעגל וואסער, זאגט די תנא קמא די נטילה איז כשרה ווייל זיי קומען פון מענטשן. נישט אסאך אידן לערנען מסכת ידיים, ווייסן נישט אז ס'איז אפילו דא אזא משנה, אדער זיי לערנען נישט מסכת אהלות, סאו אין מיינע ספרים טריי איך די אלע זאכן צו ווייזן מיט מראה מקומות, מ'קען עס נאכצוקוקן. סאו האב איך געבראכט, און דאס איז ממש פארטיג געווארן לעצטע וואך דאנערשטאג, האב איך אים געבראכט נאר צו ווייזן ווען מען רעדט וועגן די זאכן זאל מען דאס פארשטיין. קרבן פסח, מענטשן מיינען קרבן פסח איז עפעס עפעס א גרויסע שעפעלע, קרבן פסח איז געווען פון אכט טעג אלט ביז א יאר, דא האב איך צוויי שעפעלעך וואס זענען געשטארבן אויף א פארם אין פענסילוועניע, און די צוויי שעפעלעך זענען געווען צוויי וואכן אלט ווען זיי זענען געשטארבן, מען האט זיי פרעזערווירט. האסטו געקענט האבן ביז 11 חדשים מיט צוויי וואכן, זיי זיין פיר אדער פינף מאל אזוי גרויס, אבער זיי זענען קליינע. רוב כלל ישראל ווען זיי האבן געגעסן א חבורה האבן געגעסן א כזית, פארוואס עסטו אפיקומן א כזית? זכר לקרבן פסח, רוב וואס זיי האבן געגעסן איז קרבן חגיגה, חגיגה געווען גרויס. האב איך געבראכט די ווייסע צו אייך ווייזן א גמרא וועגן קרבן פסח. לעבן ירושלים איז געווען א בארג וואס איז געווען אזויפיל קרבנות פסח אז ס'האט אויסגעקוקט פון דערווייטנס אזוי ווי ס'איז דא שניי אויף די בארג. די זענען קליינע. א רעגולער קרבן האסטו געבראכט פון ל' יום, בכור, קרבן פסח, די מיני האסטו געקענט ברענגען פון אכט טעג אלט. נאך א אינטערסאנטע זאך. ווי האב איך דאס יעצט געלייגט? וואס איך האב יעצט באקומען, און ס'איז א מורא'דיגע רש"י וואס די עולם לערנט, און זיי ווייסן נישט וואס רש"י זאגט. ביי די גביעים פון די מנורה משוקדים, זאגט רש"י, משוקדים זאל ס'איז געווען צורות וואס מ'האט געמאכט אויף די גביעים, שקורין אותו בלע"ז ניילער, נ' י' י' ל' ר'. די ווארד אין ענגליש איז ניאלא, ס'איז נישט אין די דיקשאנערי, ס'איז א פראנצויזישע ווארט וואס היינט נוצט מען. איך האב דא א טאביק פושקע פון רוסלאנד 150 יאר צוריק, און די טאביק פושקע, די שווארצע דיזיינס איז ניאלא, ניילער. ווי אזוי מאכט מען ניילער? מען נעמט קופער און מען לאזט עס צוגיין זייער הייס, און מען נעמט א מין זאלץ קאלד סאלפער און מען מישט עס אויס צוזאמען, און אלע רוסישע אלטע טאביק פושקעס האט מען געמאכט מיט די מינע דיזיין, זאגט רש"י די גביעים משוקדים איז געווען ניילער, נ' י' י' ל' ר'. טאמער איינער וויל עס נאכקוקן איז דא א זייער א גוטע ספר וואס הייסט ספר תרגום לז בלעז וואס איז געשריבן א דיין פון לאנדאן דיין קוקוביצקי אז דו גייסט דא אריין אין דזשודעיקא ווארלד העיר אן סיקסטינט עוועניו ער פארקויפט אלטע ספרים פרעג אים דו ווילסט האבן תרגום לז וועסטו נאכקוקן די רש"י וועסטו זען ניעלא, NIELLO, און דאס איז געמאכט פון די מין זאך. האו מאטש טיים איי העוו לעפט? טען טווענטי מינוטס. יעצט וויל איך רעדן וועגן סדר קרבן פסח. מענטשן זאגן תהלים אין סדר קרבן פסח. איך וויל אוועקנעמען נישט די זכות פון זאגן תהלים, אבער ס'איז דא א גרעסערע זכות ווען מען ווייסט וואס מען רעדט ווען מען זאגט סדר קרבן פסח. סאו, ס'איז דא א כלי וואס הייסט א מגיס. ווען מען האט געבראכט די חלקים וואס דארף גיין צו די מזבח שטייט מגיס. ס'דערנאך איז דא פארשידענע זאכן וואס איך וויל אייך ווייזן, איך וועל אנפאנגען מיט שחיטה. הכל כשרים, זאגט די משנה אין חולין, יעדער איינער איז כשר צו שעכטן חוץ פון א חרש שוטה וקטן. חרש שוטה וקטן איז נישט כשר צו שעכטן. זאגט די ערשטע תוספות אין מסכת חולין, אפילו נשים איז געווען כשר פאר זיי צו שעכטן. זאגט מיין עלטער זיידע דער ש"ך אין שלחן ערוך אז ס'איז שוין אריבער הונדערטער הונדערטער יאר וואס פרויען שעכטן שוין נישט, היינט זאל א פרוי נישט שעכטן. היכי תמצא אז ס'גייט זיין א מציאות וואו ס'נישט דא א מאן שוחט אין א געוויסע שטאט, און א פרוי ווייזט פאר א בית דין אין יענע מדינה אז זי ווייסט ווי צו שעכטן, זי ווייסט די הלכות ווי צו שעכטן, קען מען געבן קען מען געבן די פרוי א כתב הקבלה מיט א תנאי אז זי קען שעכטן עופות נאר ווען ס'איז נישט דא א מאן שוחט. די זאך האט זיך געטראפן דריי מאל אין די לעצטע 200 יאר. די לעצטע מאל ס'איז זיך געטראפן איז אין תרצ"א אין א קליינע דערפל אוטסייד פון בערלין איז נישט געווען א מאן שוחט. א טאכטער פון א גרויסע רב אין דזשערמעני האט געקומען צו די רבנים אין בערלין און געוויזן אז זי ווייסט ווי צו שעכטן און זי ווייסט אלע הלכות פון שחיטה. האט מען איר געגעבן א כתב הקבלה אין דזשערמען איבערגעטייטשט אין לשון קודש אז די פרוי קען שעכטן בתנאי אז ס'איז נישט דא א מאן שוחט. דאס איז געווען איר שחיטה מעסער, דאס איז געווען די האלטער וואס זי האט געהאט פאר די שחיטה מעסער, דאס איז געווען די שטיין צו שארפענען די שחיטה מעסער, און די דריי זאכן איז געווען א קעטעלאג פון א אידישע דזשודעיקא אוקשען, יעדע יאר ישיבת באראנאוויטש פלעגט מאכן א אוקשען צו פארקויפן פארשידענע דזשודעיקא אייטעמס, און איך קוק אין די קעטעלאג און איך זע די זאך זענען געשריבן אין די קעטעלאג, וויפיל גייט דאס גיין? א טאוזענט טו פיפטין האנדרעט דאלערס. איך האב נאך די באראנאוויטש קאטעלאג פון וואו ס'קומט. אוי איך זעה אז ס'איז דא א גרויסע סוחר פון אנטיקס דא, ער ווייסט אביסל די פרייסעס. סאו, און דער איד האט געלייגט די זאכן נישט געוואוסט די מציאות אז ס'איז א ש"ך אין שולחן ערוך ס'טוט זיך וועגן דאס. איך קום צו די אוקשען ביי באראנאוויטש און די אוקשעניר הייסט מיכאל באראן און איך האב געמיינט ס'גייט גיין טויזענט פופצען הונדערט דאלער. מיטאמאל זעה איך די בידינג איז גאואינג אפ ענד אפ, 3000, דריי און א האלב טויזענט, און ביי מיר איז דאס געווען א וואונדער, ווען איך האב שוין געהאלטן ביי כמעט 4000 דאלער קוק איך ארום און ס'איז דא איין פרוי וואס שטייט אין די בעק who's bidding against me. בקול ברם זעט די auctioneer אז איך קוק ווער די פרוי, קומט ער זאגט ער מיר one minute, קומט ער צו מיר זאגט ער Rabbi Deutsch, do you know who that lady over there is? דו ווייסט ווער די פרוי איז? זאג איך ניין. זאגט דו געדענקסט אפאר יאר צוריק דא ביי די מאדערנישע Orthodox people איז דא א ראביי הייסט Rabbi אבי ווייס, און דער Rabbi אבי ווייס האט געגעבן סמיכה פאר א פרוי און זי רופט זיך רבי, דאס איז די רבי. האב איך געכאפט וואס די פרוי וויל דא טון, זי וויל קויפן די שחיטה מעסער, מיט דאס זי גייט גיין צו City Hall און זאגן equal rights, מען דארף האבן פרויען שוחטים און אז נישט גייט מען מאכן lawsuits פאר equal rights. ווי איך האב געכאפט דאס? 10,000 dollars האב איך געזאגט, און איך הער צושמעטערט. איך האב געווינען דאס, און ברוך השם ס'איז נישט אריינגעפאלן אין די נישט ריכטיגע הענט. The owners of Meal Mart, וויינסטאק, האט מיר גערופן פאר זיין, I think it was his 80th birthday, 70, איך געדענק נישט וועלכע birthday ער האט געהאלטן, האבן זיי מיר גערופן זאגן א שיעור ביי זיין birthday party. האב איך אים געזאגט, די גמרא זאגט אז מען טוט א טובה פאר א איד דארף מען אים זאגן וועגן דעם. האב איך אים געזאגט די מעשה, זאג איך פאר Mister וויינסטאק, אז נישט וואס איך האב געקויפט די מעסער, you would have millions of dollars of lawsuits for equal rights פאר די רבי וואס האט געוואלט קויפן די שחיטה מעסער. די אייבערשטער אמאל גיט א איד א opportunity צו טון א זאך צו העלפן כלל ישראל, דאס איז אן example בעיתו ובזמנו, די אייבערשטער האט מיר געלייגט צו די museum אין די ריכטיגע פלאץ דאס צו טון. So דא האב איך נאר געוואלט די עולם זאל פארשטיין אז אמאל פרויען פלעגן שעכטן, דאס איז די משנה אין חולין, דאס איז תוספות, און דאס איז אויכעט מיין זיידע די ש"ך אין שלחן ערוך וואס זאגט אז היינט פרויען זאלן נישט שעכטן ווייל זיי פרויען האבן נישט ליב צו זען בלוט, זיי האבן נישט ליב קוקן, זיי האבן נישט ליב, זיי ווייסן נישט הלכות, אבער דאס זאגט די ש"ך אין שלחן ערוך, אבער אלס לימוד דאס איז א מורא'דיגע זאך צו זען. לאמיר יעצט רעדן, מען האלט שוין אביסל שפעט, וועגן נאך צוויי זאכן. איך וויל אייך ווייזן א מורא'דיגע זאך. די וואך האב איך דא באקומען א מורא'דיגע זאך, א גרויסע עקרב, א scorpion. און ביי אונז אין די museum פאר 10 דאלער קען מען קויפן א פרעזערווירטע scorpion. פארוואס? ווייל רבי חיים האט מיר געזאגט א מעשה, אז דא אין ארץ ישראל, זאגט ער מיר, איז געווען א ישיבה, ס'הייסט ישיבה סאכאטשוב, און די ישיבה האט גענומען די בחורים אויף א hike אין די נגב desert. געווען א בחור האט געזען א scorpion און געמיינט אז דאס איז עפעס א salamander, אין די country זיי שפילן זיך מיט salamanders, האט ער איבערגעבייגן געוואלט אויפהייבן די עקרב, אזא עקרב קען הרג'נען א מענטש מיט איין שטעך, אין א האלבע שעה אז די מענטש איז not treated איז ער טויט. א ספרדישע איד פון מאראקא האט געכאפט די בחור'ס האנט און ער האט אים מציל געווען די לעבן. זאגט מיר רבי חיים ושמרתם מאוד לנפשותיכם, קינדער אין ברוקלין ווייסן נישט וואס מיינט אן עקרב. So מיר פארקויפן פאר 10 דאלער א keychain מיט א עכטע עקרב preserved, אז יעדע קינד זאל זיך אויסלערנען וואס מיינט א עקרב. שעקיצתן כעקיצת עקרב, וואס מען גייט יעצט זאגן אין פרקי אבות, דאס איז די עקיצתן, he stay, he can poison you by this edge right here. ביי יעדער איינער פון די זאכן. וואס? ווי קען מען עס עסן? ווי קען מען דאס עסן? ווער קען עסן? מענטשן, גוים עסן דאס. נישט נאט סקארפיענס. סקארפיען, אפשר, אפשר אין טשיינע, איך ווייס נישט. איך ווייס אין טשיינע עסט מען דאגס אלסא, דעי קען איט א לאט אוו טינגס. ליסן, לאמיר יעצט מסיים צו זיין מיט א magus. אין גריק די נעים אוו דיס כלי איז magus. מען פלעגט נעמען א פינגער, שטעלן עס אזוי, יו פוט יור thumb through the hole, און דו האלטסט עס אזוי. סאו די אליה, די שתי הכליות, די יותרת של הכבד, די אלע חלקים וואס דארף גיין צו די מזבח, אזוי פלעגט מען טוהן. מלח סדומית, קאלד סאדאמייט סאלט, דו גייסט אין די נגב קענסטו געפינען אזעלכע מין שטיקלעך פון זאלץ. יעצט. דיס איז פראם אמעריקא, הונדרעט יאר צוריק. די שורות. זיי האבן געהאט אזא כלי מיט א באמפ פון אונטן אז ס'קען דאס נישט אוועק צו לייגן. דיס איז אמעריקען ווערזשען דעט יו קען פוט איט דאון. און אזוי האבן זיי געפעסט. פול מיט בלוט, געענדיגט פון די בלוט. סאו דעי יוזט טו קראס אווער. און אזוי פלעגן זיי דאס צו טון. און מ'האט געזאגט הלל. און דאס גיבט אביסל א פארשטאנד פון וואס דאס איז. לאמיר יעצט ענדיגן מיט יציאת מצרים. ואשא אתכם על כנפי נשרים, זאגט רש"י, או ביי די וועי, אויב איר האט נאך קיינמאל נישט געזען ווי איין פייגל פליעט אויף די אנדערע פלויגל, דאס איז אין מיין שמות בוק, זאגט רש"י די מצריים האבן געשאסן אבני בליסטראות, די ווארד אין ענגליש איז באליסטיקס, די ווארט אין רוימיש איז באסטילא, רש"י זאגט אבני בליסטראות, דיס איז א קעטעפולט, ווי די רוימער פלעגן דאס שיסן קעגן די ווענט פון ירושלים, פארוואס פאסט מען שבעה עשר בתמוז, דאס איז די טאג וואס נפרצה, ס'האט אדורכצובראכן. 19 יאר צוריק ביי שער יפו האט מען געפונען א פייל פון די אבני בליסטראות, און די איזרעילי גאווערמענט האט מיר געגעבן צוויי פון די אבני בליסטראות. אויב איינער קומט צו אונזער מוזיעם האט מען א קאמפעטישן אז דו קענסט האלטן אן אבן בליסטראה העכער דיין קאפ איבער בר מצוה פאר ניין מינוט, אדער אונטער בר מצוה עלעווען אר טוועלוו יערס אולד פאר פיר און א האלב מינוט, באקומסטו א הונדערט דאלער פרייז פון די ליווינג תורה מוזיעם. ס'איז זייער א שווערע זאך צו טון. און צו ענדיגן מיט א מילתא דבדיחותא, ס'איז געווען דא אין בארא, אוטסייד בארא פארק קענזינגטאן, א יונגל ער הייסט שיינער, און דער יונגל איז געקומען צו מיין מוזיעם יארן צוריק ווען ער איז געווען טען ענד א האלף יערס אולד, זאגט מיר ראביי דויטש, וואן דעי איים גאנא דו איט. זאג איך זייער גוט, איך האב נישט געוואלט מאכן דער קינד פילן שלעכט. זיבן חדשים שפעטער דער יונגל קומט צו די מוזיעם, חול המועד סוכות, און ער זאגט מיר ראביי דויטש, איי קען דו איט. איך געמיינט ער מאכט א דזשאוק. ער קומט אין פראנט, הייבט אן צו האלטן א מינוט, טו מינוטס, טרי מינוטס, טרי ענד א האלף מינוטס, ווי קאונטעד דאון די לאסט פיפטי ניין סעקאנדס. דער יונגל האט עס געטון פאר פיר און א האלב מינוט. איך דריי זיך אויס צו דער יונגל שיינער און איך זאג אים, האו דיד יו דו דעט? זיין מאמע איז געשטאנען אין די בעק. זי קומט צו לויפן, ראביי דויטש! דו ווייסט וואס דו האסט געטון צו מיין יונגל? זאג איך, איך האב געטון צו דיין יונגל? זייט ער איז אהיימגעקומען פון דיין מוזיעם, יעדע נאכט נעמט ער זיין מעט בוק, זיין היסטערי בוקס, יעמאלט האט מען נאך גענוצט טעלעפאן בוקס, די טעלעפאן בוקס אין שטוב, און ער שטייט אין זיין צימער אזוי. זאג איך, זייער גוט, יעצט ווען ער לערנט רש"י אין חומש גייט ער קיינמאל נישט פארגעסן וואס מיינט אבני בלוסטראות. ביי נחל ארנון שטייט אויכעט די צוויי בערג, די גוים האבן געשטאנען אין די מערות אין די בערג, געהאלטן אבני בלוסטראות צו ווארפן אויף די גוים, אויף די אידן. סאו דאס איז אבני בלוסטראות. סאו איך וועל יעצט מסיים צו זיין. אויב איינער וויל קויפן עני פון אווער בוקס, בראשית שמות ויקרא די במדבר, עס קאסט טערטי פייוו דאללערס, די נייע ספר פון במדבר איז לעצטע יאר ארויסגעקומען, מלכים א' אדער מלכים ב'. אז דו ווילסט האבן א היישעריק, א ארבה צו ווייזן ווען דו לערנסט די משנה, עס קאסט דרייסיג דאללער. אז דו ווילסט א סעט פון אלע קטורת וואס איך האב געטון מיט רב בעלסקי אין די שטיינער פון די חושן, די שלטי הגיבורים געשריבן אלע נעמען אין אלטע יוונית, האבן מיר צוזאמען געלייגט אלע סעטס פחות מכשיעור פון די קטורת, סאו יו נאו העוו נאו פראבלעם במתכונת. די בן איש חי זאגט א מענטש האלט עס אין שטוב גייט קיינמאל נישט האבן א אומגליק מיט קינדער אין זיין משפחה אדער א פייער אין שטוב, עס קאסט הונדערט דאלער די קטורת. סאו יעצט איז געווען א מעשה דריי וואכן צוריק דא אין בארא פארק, די ראש ישיבה פון לעיקוואד רב אולשין האט א מקורב דא אין בארא פארק, און די קרוב האט געהאט א וואשינג מאשין, און ס'איז צושניטן געווארן די ווייער, און די צוויי עדזשעס ווער טאטשינג איטש אדער, פלאגד אין, די עלעקטרישן איז געקומען סעד עס איז נישט דא א סיבה אין די וועלט די הויז שטייט נאך היינט, זיי האבן געהאט די קטורת. דיס איז די טשיפעסט פייער אינשורענס יו קען ביי, הונדערט דאלער. דו ווילסט די שטיינער פון די חושן? רב בעלסקי און איך האבן צוזאמען געלייגט לויט די שלטי הגיבורים אלע נעמען, מיט די נעמען אין ענגליש. דו עפענסט רבינו בחיה, ער האט געהייסן רבינו בחיי זאגן די עולם, אבער זיין עכטע נאמען געווען רבינו בחיה. סאו רבינו בחיי אדער רבינו בחיה זאגט אין פרשת תצוה, יעדע שטיין האט א סגולה. פרעגנענסי, שלום בית, פרנסה, הצלחה, נושא חן בעיני אנשים, שידוכים, רפואות. ער זאגט א מענטש וואס ליידט פון די נערוון, ער האט פחדים, אז מען האלט אלע 12 כסדרן אלע פחדים גייט אוועק פון די מענטש. דאס קאסט 250 דאלערס. דו לערנסט מיט קינדער און אייניקלעך קענסטו זיי ווייזן די ענגליש נעימס פון אלע שטיינער. רב בעלסקי האט געזאגט פאר מענטשן מען קען אפילו נוצן מעשר געלט פאר דעם, און דאס איז 250 דאלערס איז טשיפער דען עני סייקאלעדזשיסט אפוינטמענט יו מעי גאו טו. און מען לערנט מיט קינדער קען מען זיי פשוט ווייזן יעדע זאך וואס ס'איז. די עיקר איז די מוזיעם גייט זיין אפן גאנץ חול המועד פון ניין אזייגער אינדערפרי ביז צען אזייגער ביינאכט, עיט א'קלאק און ניין א'קלאק איז מען אנלי, א גאנצע טאג איז פאר משפחות, א גוט געבענטשט יום טוב און א מען זאל זוכה זיין צו בניסן נגאלו ובניסן עתידים לגאול. אמן! בשם יג קיינער זאל נישט טאטשען און כאפן, מען קען קויפן די ספרים, זייער געוואלדיגע ספרים, איך האב דאס אלע ספרים ממש געוואלדיגע ספרים, בשם איגוד שליט"א שטארק באדאנקן די אלטן רבי שליט"א פאר די מורא'דיגע שיעור, און די חיזוק פאר כלל ישראל וואס ער געבט, דער אייבערשטער זאל געבן כוחות ווייטער מחזק זיין עם השם. יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. קדיש, וחיים בקשיא, נו. הקריב. אמן! אמן! יש מיר אבער כמה מה ישראל. אמן! אמן! Is now which one? It's the ches. Both. מויז חיטה רבותי, קמחא דפסחא.